Wann ech elo wiele misst, wéi e Plat ech giff mat op eng verloossen Insel huelen, dann hätt ech wierklech Schwieregkeeten, mech tëschent engem Gromperekichelchen an engem thailännesche Curry z'entscheeden. Ech hu schonn oft genuch Gromperekichelcher hei gemaach, an dowéinst gëtt et haut Zäit, mol eng Kéier e schnellen Chicken Curry ze man. Fir mäi Curry brauch ech Poulet, Courgetten, Cashewnëss, thailännesch Currypast a Kokosnossmëllech. Thai Curry ass wierklech perfekt fir wann een net vill Zäit huet a séier eppes op den Dësch kréie muss. An fänkt een einfach domadder un, dass een Thai Curry Paste an e bëssen Ueleg ubréit. An d'Idee domadder ass, dass een se ubréit fir dass dee ganze Goût erauskënnt, well do ass vill Ingwer dran an Ënnen a Knuewelek. An andeems ee se ubréit, kënnt dat alles eraus. Da kënnt elo 400 Milliliter Kokosnossmëllech dobäi an nach eng Kéier hallef esou vill Pouletsbouillon, ech hunn hei 200 Milliliter. An da loossen ech dat Ganzt mol opkachen, mee ech ginn och nach eppes klenges Extraes derbäi, an zwar zwee Kaffie Leimblieder. Dat richt no ganz ganz frëscher Zitroun, dat ass e ganz extrae Goût an dat gehéiert einfach zu der thailännescher Kichen. An ech infuséieren elo nach déi Currypast domadder. Lo hunn ech hei Pouletsbroscht, schneiden ech elo a kleng Cuben, währenddeem dat doten opkacht. An de Poulet, dee kann elo einfach direkt a meng Kokosnossmëllech kommen. An do wäerte vill Leit soen, Öh, wéi wat breets de d'Fleesch net un? Mee an der thailännescher Kichen gëtt witzegerweis d'Fleesch net ugebroden éier et an de Curry kënnt. Dat heescht, dat gëtt elo einfach doranner pochéiert, eng gutt 8 Minutte bis et duerch ass. A wärend där Zäit këmmeren ech mech ëm mäi Geméis. An ech benotze elo Courgetten. An an England sinn am Moment esou Geméisnuddele voll in. An dunn hunn ech mer geduecht, firwat net Courgettennuddele fir mäi Curry maachen? An dat ass wierklech déck witzeg, well ech hunn hei e Geméisspëtzer. An da brauch een nëmmen nach seng Courgette ze huelen a genau wéi an der Schoul Geméis ze spëtzen. An déi Spëtzeren hei, déi kritt een an Tëschenzäit a bal all guddem Kichegeschäft ze kafen. Dat eenzegt ass, et ass schwéier fir et dono ze spullen. Ok, an déi ganz Courgette kënnt da lo bei de Poulet fir nach eng weider zwou Minutten ze kachen. Dat si wierklech esou richteg Nuddelen. A wann een dee Spëtzer net huet, ass et natierlech guer net schlëmm. Et kann een och einfach kleng Cubë schneiden an da kacht een se einfach nach esou laang bis se mëll sinn, also vläicht 5 Minutten an deem Fall. Ech ginn och nach eng Handvoll Cashewnëss derbäi fir e klenge Crunch an dann ass mäi Curry scho fäerdeg. Lo kënnt nëmmen nach e bëssen thailännesch Fëschzooss derbäi an dat gëtt deem Ganze wierklech nach eng Kéier säi richtege Goût. An zu gudder Lescht nach e bëssen Lime Juice a fäerdeg ass de Lack. Mäin thailännesche Curry, super schnell, super einfach a super yum!